malkhungrok rohoryagui abtehai kirima singsa chwngpherang rok swnamna rohorkhaba abtehai emergency jorao achomsa awlini phainai takhuk khorok thok tongma bagaise tini korbuk hospital o tlang manlaisio tumuna a jorao soguya hankhe borok hospital o sogite mankhamu patimung patikha korbuk hangkorbai khobjak Buiragi Dugan ganani Goria Mission School ganaro tebrungno chubachu khalai korbuk hangkoni sak hambedego tlang thangnai rok ongkha banu debrma topon debrma tei ojidram riang narak naitongo tripri khorang 이 보통 주시면 돼. 한가라이 거. 그만 보기 그거 풀어. 가래. 무슨 말하러 가래 타고 가봐. 거기 가는 데 빠져 이제. 빨리 오네. 하나 더 Ketarker mutaino ruksawi hastini te hayogni joto lokorogno koloma te hamjagma yafaro. Bishibrumno ketarker mutai haham dodomki raida khajak tongmarogno tuidului khlaisaki tongo. Hastini hamkrai kamini hamkrai Loko hamkrai ni bagi ketarker haham dodomke khlaijago bishibrumno. Ketarker mutaino ruksabui jotoni nok nukongo tongthok tongthun hamari phaitun joto bwkhak hamkrai hastini wngthun chwng TTA DC DIO